E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi, wa da sdang biang i yakhih ha waroh ka wi ka jylla Manipur da ki paid wa yarah ding, wei da bun bha kiwa chah kem leh. Ha wa kamtæ ne yi i daw yakhih ki kamtæ. Tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei khñion ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yoh pteng choh choh phi leh u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka jylla Manipur sa chisien da sdang biang ko ya i yakhih, wei ha ini i por da pynman yakhih ki paidbah ha ki thaw wa phær wa phær hapoh ka jylla, ha katu ka miet Sunday deiwa yarah ding ha kti. Kini ki paidbah da pynman yakhih ki pyrchah yeiwa chah tympdung bom i wi i yung ha Manipur, ha iwa da yap ar ngut ki khynnah khian. Kiwa chong chnong ka Manipur da pynman ki ya i yakhih ha ki district wa phær wa phær hapoh ka jylla. Wei ini i yakhih da man i iwa jur, ha iwa da mih leh i kulmar ha pyrdi ki paidbah wa ki pulit. Ha ini i yakhih ki paidbah da yapanang ki da ki moo wa ki petrol bom ya ki pulit. Wei ha ini i jia da mynsaw jur leh le ngut ki pulit ka CRPF. Ha ini i yakhih ki pulit da kem ki leh ym duna ya 21 ngut ki bru kiwa em kti wow pynmih ya i jingkulmar ha katæ ka rally rah ding kawa da pynman ha Imphal West District. Wei ha katu ka sngi Saitjaiñ da em leh ki bru keiñ suloi wa siat ya ki kari ha surok highway, ha iwa da yap leh ar ngut ki bru, wa kynthup ya uwi u chipai uwa da chong ngiah ne retired. Neiliang ka sorkar Manipur da ong ko, wa da investigate da ka National Investigation Agency, hei yatoh wa i chah tympdung bom itæ i yung, ha iwa da yap ki ar ngut ki khynnah khian. Da ong ko leh wa ka sorkar ym chong suki ko, kat wa ym pu chem ko ya kitæ kiwa em kti wow tympdung bom ha itæ i yung, ha Tronglaobi Awang Leikai ka Bishnupur District, ha iwa da chim yei mynsiem wa kordor yong ki ar ngut ki chipayu, uwi uwa dang du 5 snem i rta, wa ka diah yong o kawa dang 5 bnai i rta. Ki paidbah da chrai ki la kam cheiwon hi eh, wei da pakhang ki leh ya ki surok, haduh wa ki pulit da hap pynemkam ki da ki tear gas, yow tympra ya kitæ ki paidbah kiwa bun ngut la kam cheiwon hi eh. Kam wow pynkynmaw, wa ha ka 7 tarik yong uni u bnai, da chah tympdung bom i wi i yung ha ka chnong Moirang Tronglaobi, wei da suba wa kawa em kti ha ini i kam toh ka seiñ keiñ suloi, iwa da chim yei mynsiem yong ki ar ngut ki khynnah khian, heipor wa dang bang thiah ki pli, uwi uwa 5 snem i rta, deilang wa ka diah yong o kawa dang 5 bnai i rta. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, ya subscribe wei like ya ki video, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chibun.